Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Dimans le 12 Novanm. Parey labitid, nou demar avek bann gran tit. Dan bilten tanto, bann zabitan Baie Ste Anne in ganny en dezyenm let sorti kot Departman Lanvironnman konsernan konpansasyon domaz ki zenerater PUC Baie Ste Anne Praslin in fer. Ozordi in annan seremoni depoz kouronn fler kot Senotap dan simityer Mont Fleuri pour komemor 105 an lafen Premye Lager Mondyal ki ti yer le 11 Novanm. Sa an memwar bann solda ki ti mor dan sa lager. Ti osi annan en lanmes kot Katedral Sen Pol. En swasantenn zenn sorti dan bann zil larezyon pe zwenn isi Sesel pour en latelye en semenn lo drwa imen ki Konsey Nasyonal pour Zenn, SNYC, in organize. Touzour dan nouvel, platform ki regroup bann sosyete sivil, CEPS, in donn son reaksyon lo diskour bidze pour lannen prosenn e i osi fer 9 an depi ki CEPS i egziste. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. Bann zabitan Baie Ste Anne Praslin ki reste obor stasyon elektrisite PUC in ganny en dezyenm let konsernan peyman konpansasyon pour tapaz, vibrasyon ek lafimen ki sa stasyon ti pe large. Ti annan anviron 250 dimoun orizinalman ki'n fer laplikasyon, me pa tou dimoun ki ti'n ganny zot let. Let ki ti pe distribye depi Merkredi ziska Vandredi. Sa let ki bann zabitan Baie Ste Anne Praslin ti'n vin kolekte kot biro ladministrater distrik Baie Ste Anne i en dezyenm letap peyman konpansasyon apre ki sakenn zot ti ganny ofer en sonm larzan pour domaz ki tapaz, vibrasyon ek lafimen zenerater PUC Baie Ste Anne in fer. Anviron 250 dimoun ti'n fer laplikasyon pour konpansasyon an 2018. Madanm Véronique Bellard in vin anmas let pour li ek son de zanfan, me in ganny zis de lanvlop olye trwa. Premye voyaz ti fer, ti annan mon let, la voyaz mon pa ni'n fer okenn aplikasyon pour mon ganny zafer problenm zistans. Mon let ankor parey, ki mannyer mon pa gannyen? Napa nanryen pour ti pe, akoz mon get pour mon de zanfan, zot let ankor menm parey lo premye prosedir. Pour mwan osi ti parey, selman la mon pa war pour mwan. Zot in dir fodre esper Lendi pour nou konnen, zot pou call nou, pour dir nou kan nou pou ganny pour nou. Departman Lanvironnman i dir let in ganny prepare pour tou dimoun ki ti'n fer laplikasyon. Ladministrater distrik, Bertie Sidras, i eksplike akoz ki pa tou dimoun ki'n ganny let. Vi ki annan bann dimoun lo sa lalis ki zot pe deza reste Mahé, e i pou arive bann lerer ki ler ou pe tir bann let ki bann pou reste Mahé, i annan ki pou reste deryer. Bann dimoun zot pa merit fristre, zot pou gannyen. Si zot ti fer zot laplikasyon avan, zot definitivman zot pou gannyen. Pour bann ki'n ganny zot lanvlop, i annan serten ki satisfe avek sa ki ladan. Dernyen fwa mon ti satisfe avek zot ti dir mwan, wi. OK. Ti donn mwan. Si mon pa konnen prezan ladan ki annan, mon pankor trouve, mon kapab ouver. Mon war ankor parey menm, parey ti donn mwan avan. Mon satisfe konmsi. OK. Be la ki ou pou fer la? La mon esper, mon al ranpli mon papye, mon rann zot, mon donn zot. Ziska zour zot a donn mwan ti larzan. Pa konnen ki zour. Bann zabitan Baie Ste Anne Praslin ki reste obor stasyon elektrisite PUC in konplent tapaz, polisyon ek vibrasyon pour plizyer lannen. An Oktob 2009, Septanm 2010 ek Oktob 2018, konsern sa bann zabitan ti ganny met devan gouvernman. E depi 2017, in annan plizyer diskisyon ant gouvernman ek sa bann zabitan pour amelyor zot sitiasyon. Vi ki i ti pou kout tro ser pour bouz sa stasyon elektrisite, desizyon ti pran pour anboufte sa 13 zenerater ki prodwi elektrisite, sa pour redwir son nivo tapaz e enstal bann egzos lafimen pli modern e ki pli o. Travay ti konmanse an 2019 e konplete an 2022. Bann zabitan Baie Ste Anne ti lev sa size konpansasyon an 2018 e en 250enn zot ti fer laplikasyon pour ganny sa konpansasyon. Pandemi COVID-19 ek sitiasyon ekonomik pei ti tard prosedir peyman. An Zilyet sa lannen, gouvernman ti rekonmans diskisyon avek sa bann zabitan lo ki fason sa konpansasyon pou ganny kalkile, e zot ti ganny zot premye let an Septanm, ki ti endik sonm larzan ki zot ti pou ganny peye an konpansasyon. Si tou i pas byen, sa bann zabitan a ganny peye zot konpansasyon avan lafen lannen. E Minister Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman i dir sa semenn i pou donn plis leksplikasyon lo lafason ki sa konpansasyon pe ganny peye. Ozordi in annan seremoni depoz kouronn fler kot senotap simityer Mont Fleuri pour komemor 105 an depi lafen Premye Lager Mondyal ki ti yer le 11 Novanm. Sa i en levennman ki fer toulezan. Avan sa, ti annan en lanmes kot Katedral Sen Pol. En gran nonm dimoun ti'n rasanble kot Katedral Sen Pol bomaten pour komemor lazournen Larmistis, an memwar bann solda Seselwa ki'n perdi zot lavi dan Premye e Dezyenm Lager Mondyal e lezot lager enternasyonal. O zofisye gouvernman, militer, lapolis, bann veteran Seselwa e osi manm fanmir bann defen, parmi lezot, ti asiste sa seremoni. Ti osi annan reprezantan plizyer lanbasad e o komiser, laplipar zot ti'n met en popi ki en senbol lespwar. Apre sa lanmes, parey labitid, ti annan en seremoni depoz kouronn fler kot senotaf, kot non bann Seselwa ki'n perdi zot lavi dan toulede lager mondyal e bann lezot lager enternasyonal in ekri dan simityer Mont Fleuri. Prezidan Larepiblik, Premyer Dam e Vis Prezidan ti asiste sa enn seremoni. With the ongoing conflicts around the world happening as we stand here, yes, I do struggle to see the light on the present horizon. On this one, the fog of war is indeed very thick. A battlefield is by nature a very chaotic place to be. But when one's home turns into a battlefield, where the battlefield becomes a mix of the innocent and the vulnerable amongst us, the ruthless and the bad, humanity is moving beyond another threshold of tolerable consequences of war. The present conflicts around the world today teaches us that we learned very little since British author H.G. Wells coined the expression, "The war to end all wars," referring to the First World War's sufferings that would create a new world order that would make future conflict impossible. Therefore, the question is, how wrong was he? Or how do we humans always seem to get it wrong? In this volatile and uncertain world, no one can determine as to when we may need to call and rely on the likes of those brave men and women we are here to remember. O Komiser Britanik Jeffrey Gleckin in dir ki sa sakrifis ki bann solda dan bann lager mondyal in fer pour lape i devret en leson pour lemonn antye. The act of remembrance keeps alive the flame of hope that the loss we gather to remember was not in vain. And importantly, to honor those who gave so much for our freedom. For those of us who stand free, it is imperative we understand that the gift of freedom is not to be taken for granted, nor should we be complacent in its preservation. Over 16 million people on all sides, military and civilian, were killed. This was the price of liberation, of occupied countries, and the restoration of sovereignty and the rule of law. We also know, sadly, that there are still people in our world today who do not enjoy the freedoms and rights that we enjoy. Msye Gleckin in osi fer rapel ki dimoun sorti otour lemonn, pe enport zot ras e relizyon, ti met zot lavi an risk pour lager pour lape, e demande ki sa sakrifis i ganny onore dan sa lemonn ozordi ki annan bokou tansyon ant ras e relizyon. We across nations, races and religions stood together for a common purpose. And in a world where conflict still rages, where geopolitical changes are causing uncertainty, like-minded countries must never be complacent. We must continue to strive for peace, otherwise we squander the sacrifices made by those we commemorate today, and we fail to understand and apply the lessons of history. Bann ki ti la ti met zot kouronn kot senotaf e ti osi obzerv 2 minit silans an siny respe pour sa bann solda ki'n mor dan lager otour lemonn. Ti annan plizyer veteran Seselwa ki ti pe asiste sa seremoni, enkli bann ki ti lager dan larme Angle, akoz Sesel ti en koloni Angle sa lepok. I fer mwan rapel de group dimoun, spesyalman Seselwa. Bann Seselwa ki'n perdi zot lavi dan bann lager mondyal, e bann Seselwa ki ankor vivan ki ti dan lager. E sirtou bann ki ankor vivan. Zot, zot krwar nou'n oubliy zot. Oke? Nou pa pou zanmen oubliy zot. Si nou, nou pe viv an laliberte dan le moman, se gras a zot. E alor, mwan, pour mwan, personnelman, sa i en gran loner toulezan pour mwan vin la, pour mwan vin obzerv Remembrance Day. Klib Tobruk i dir ki i sey son mye pour fer lasistans bann ansyen solda ki ti al lager dan lafors Britanik pandan lepok kolonyal. Avek lazournen larmistis ki ti yer, me ki'n selebre ozordi, nou'n koz avek enn bann veteran lager e osi vwar en pti pe fonksyon Klib Tobruk ozordi. La guerre se terminera à 11 heures. Le 11 Novanm 1918, egzakteman 11 er bomaten, bann solda ti bes zot zarm pour termin premye lager mondyal. Konman en siny respe, nou gard en minit silans an memwar bann solda ki'n perdi zot lavi dan lager mondyal e bann lezot lager ki'n swiv. Armistis li menm, i en lagreman ki Komandan Siprenm bann lafors alye, Ferdinand Foch, ti sinyen ansanm avek bann alye Lalmanny pour met en lafen avek lager dan lafore Compiègne, nor avek kapital Lafrans, Paris. En lagreman pour fer lape pour aret Premye Ger Mondyal. Msye Perrin Dingwell, 93 an, i enn bann pli vye ansyen solda dan larme Angle, e i ti zwenn larme Angle dan bann lannen 1950. Kot nou ti pe ale, nou pe al dan larme ki pe al Lezip. Alor, en bato ki apel HMS Midway, i vini pour pran nou, pour anmenn nou Lezip. Nou ti fer bann travay manyel. Par egzanp, desarz bato, al lo bato, fer lezot travay enportan, pik semen. Mwan, mon ti pik semen pour al landrwa. E sa, se ti mon askar. Lezot landrwa, napa okenn aranzman. I met ou laba lo guard duty, i annan zour fer preski 48 er lo bit, ankor tousel. Erezman, ou ganny en pti pe resours ki vin par deryer, zot donn ou. Klib Tobruk ki sitye obor Gordon Square anvil, i en landrwa an memwar bann ansyen solda dan bann lager ant 1914 a 1958. I ti konstri an 1945 par Public Works Department e i ti en donasyon sorti kot Royal Commonwealth Ex-Servicemen League. Herman Maya ti fer serten travay renovasyon lo sa klib an 2018. Klib Tobruk i nonmen dapre por Lalibi dan nor Lafrik ki ti resanti bokou lenpak bann lager. Sa klib i osi annan portre serten bann ansyen militan e materyo relye avek lager. Konman egzekitif, se ki nou la pour nou sofgard e vin bann lobzektif nou konstitisyon ki nou annan. An prensip, nou annan de. Enn se ki nou promot relasyon kiltirel pour nou bann staff, pour nou bann manm, avek zot welfare, bann devlopman. Apre lot, nou sofgard zot welfare li menm, ki nou asiste zot, parey nou pe dir, se sa nou aim pour Tobruk Club. Dan lepase, dapre ki mon konpran, avek bann listwar ki mon'n tande, se ki zot ti ganny led finansyerman, en pe lo bann asistans sosyal, bann koumsa. Me sa i ankor pe kontinyen ziska prezan, me selman i plis pour bann ki vin demande. Dimans pli pre avek le 11 Novanm, i apel Remembrance Sunday. Sa lazournen i selebre pour rann glwar Bondye e mazin tou bann zonm ek fanm ki'n riske e perdi zot lavi dan bann lager. Isi Sesel, dan simityer Mont Fleuri, i annan en senotaf avek non bann zonm Seselwa ki'n perdi zot lavi dan Les Lafrik pandan lager pour lerwa ek pei, e ki nou pa konn zot latonm. Sa seremoni i onor sa 365 Seselwa ki pa'n retourn Sesel apre ki zot in pran par dan Premye e Dezyenm Ger Mondyal. Sa seremoni i al pli lwen pour osi rapel bann Seselwa ki'n perdi zot lavi dan bann lezot lager ki'n swiv. Nou ava rapel ki a sa moman, Sesel ti ankor en koloni Angle. Anfet, ler nou koz larmistis, se O Komisarya Britanik ek Legliz Anglikan ki pli atase avek sa seremoni. Legliz Anglikan i Church of England, e zot atase ek Church of England pour sa rezondet. E osi Angle, zot ki ti recruit nou bann zenn sa lepok, nou bann zenn garson pour al lager laba. E zot ki ti fer tou bann keksoz. Alors, Angle i bezwen atase ek sa zour li menm, e osi atraver lemonn antye, dan tou Commonwealth countries, i ganny rekonnet sa zour akoz Angle, pa zis nou ki pe pas sa lazournen, me mazorite dimoun dan lemonn kot Commonwealth countries i ete, zot pe fer li. Bann ansyen militan i ganny regarde konman bann gran personnaz ki'n defann zot pei. Eski bann ansyen solda pe ganny byen regarde dan lasosyete? Dan fon, gouvernman etabli, gouvernman li anvoye, apre zot decide. Si ou malad, i ed ou. Konman? Nou ti kontakte biro O Komisyon Britanik pour konn en pe plis lo zot relasyon anver bann ansyen solda Seselwa ki ti dan militer Britanik. E dan en kominike, zot in dir ki bann ansyen solda ki ti form par lafors militer Britanik i kapab benefisye avek en pansyon depandan kantite letan zot in fer dan larme Britanik. SBC ti osi kontakte Board of Trustees pour bann ex-servicemen isi pour vwar en pe ki zot relasyon anver bann veteran lager. Me son chairman pa'n oule koz devan kamera. En swasantenn zenn sorti dan bann zil larezyon pe zwenn isi Sesel pour en latelye en semenn lo drwa imen ki Konsey Nasyonal pour Zenn, SNYC, in organize. Sa latelye in ouver bomaten kot Minister Ledikasyon. Sa bann zenn i manm Konsey Ekolozik Zenn Losean Endyen e sa latelye pou ankadre zot pour ki zot kapab zwe en rol dan promosyon ek proteksyon drwa imen, sirtou lo laspe ekolozik. I ti avek en ladans tradisyonnel ki SNYC ti akey son bann envite ek partisipan dan seremoni louvertir latelye Konsey Ekolozik Zenn Losean Endyen. Sa latelye pe regroup en swasantenn zenn sorti dan bann zil larezyon, Madagaskar, La Réunion, Mayotte, Maurice, Rodrigues ek Sesel. En linisyativ Konsey Nasyonal pour Zenn, SNYC, an kolaborasyon avek platform sosyete sivil, CEPS. Bi sa latelye se pour etabli en platform pour bann zenn dan larezyon ki pou permet zot promouvwar drwa imen. I dezyenm faz nou parkour kot pour epanouisman lazenes atraver zot bann drwa, drwa imen. E konm pour sa dezyenm faz epanouisman lazenes lo drwa imen, nou pe met an plas en platform rezyonal pour lazenes. E sanmenm sa ki ozordi sa en edisyon, i konpri senk pei an total, kot bann zenn i kapab fer lesanz pa zis kiltirel, me osi lesanz dan laspe soutenabilite ekolozik, e osi bann lide e bann modalite ki mannyer nou kapab promot e promouvwar e anmenmtan protez drwa imen. E osi pour sa edisyon ki la, i vize plis anver soutenabilite ekolozik, kot bann zenn dan larezyon pou kapab sanz lide e bann practices ki annan an plas. E alafen sa bann zour, sa semenn ki la, nou anvizaze ki bann zenn i kapab osi menm drafte en plan daksyon rezyonal dan Losean Endyen, kot zot pou kapab plis promot, protez e osi promouvwar drwa imen parmi lazenes e osi dan laspe lanvironnman. Pour realiz sa latelye, SNYC ek CEPS in osi travay avek lorganizasyon non gouvernmantal Losean Endyen pour drwa imen, DIMWA. Apard sa latelye, DIMWA i osi pe travay lo en lot proze dan Sesel. DIMWA, mon rapel ou, se Drwa Imen Osean Endyen, ki'n fonde dan 10 an e ki annan lanbisyon, parski se en santye an konstriksyon ki pa ankor fini la, ki annan en lanbisyon gran, se set up bann striktir de DIMWA dan le sud-ouest de l'océan Indien, setadir Madagascar, Rodrigues, Seychelles, Mayotte, Réunion e Maurice. Donk, nou vin isi pour de objektif presi. Premye objektif prensipal, se form nou lazenes, i annan 60 zenn, 65 zenn la, form nou lazenes o defi e o zanje de lekolozi. Parski ekolozi, anvironnman, se en drwa sa. Se en drwa pour nou, se en drwa pour nou zanfan, se en drwa pour le zenerasyon fitir. E se ki ou bezwen konnen osi, se ki DIMWA, son fonksyonnman, li otour de zenn, otour de klib zenn, fer lapromosyon de drwa imen dan bann klib zenn, DIMWA Clubs. Mon donn en legzanp, par egzanp, a Rodrig, i annan wit kolez, e dan le wit kolez, i annan wit Dimwa clubs. OK? Dan Sesel, nou pou konmans, nou pou reaktiv Sesel atraver de sa bann Dimwa clubs ki nou pou fonde la, enn ou de ou trwa dan le mwa ki pe vini. Sa latelye Konsey Ekolozik Zenn Losean Endyen pou ale ziska Vandredi. I pou enkli bann aktivite sansibilizasyon e ogmant kapasite, vizit kot bann sit leritaz e osi plant pye dibwa. Bann minister e antite gouvernman pou konmans defann zot bidze dan Lasanble Nasyonal apartir demen. Se biro Prezidan e osi bann departman e antite ki tonm dan portfey Prezidan ki premye pou defann zot bidze. Sa i osi enkli Departman Zafer Legal, Biro Rezistrar Zeneral, Komisyon Lalwa Sesel, Departman Ladefans e Servis Lentelizans. Bann deliberasyon pou kontinyen ziska lafen sa mwan Novanm. Platform ki regroup bann sosyete sivil, CEPS, in dir ki i annan en nesesite pou siperviz lenplimantasyon bidze gouvernman e asire ki sa larzan pe byen ganny depanse. Se Sef Egzekitif CEPS, Alvin Lawrence, ki ti dir sa letan i ti pe donn son reaksyon lo diskour bidze pour lannen prosenn. Dan prezantasyon bidze 2024 ki ti fer le 3 Novanm, Minis Naadir Hassan ti anonse ki sa taks ki kapab dedwir 100% larzan ki en biznes i servi pour fer donasyon ver bann proze program kominoter in ogmante pour vin 150%. Minis Hassan ti dir ki zot in fer sa pour ankouraz plis biznes pour travay avek gouvernman. Dapre CEPS, sa lanons i fer ki bann sosyete sivil i aprezan an konpetisyon avek gouvernman. Sa i fer ki byensir teren i vin bokou pli difisil e i annan serten i santi ki i ti pou bon alor ki si gouvernman i anmas sa bann larzan atraver donasyon li osi, i refer en distribisyon ki pli ekitab. Dan bidze, in annan mezir ki'n ganny anonse atraver bann donasyon ki bann biznes prive i fer, zot pou kapab ganny bann benefis ler zot ed bann lasosyasyon, byensir atraver charity certificate, e sa i en bon konmansman. E nou bezwen fer plis lesplikasyon lo la. En lot konsern ki Msye Lawrence in dir sosyete sivil i annan lo bidze 2024, se lafason ki sa larzan pou ganny depanse, sirtou dan sekter lasante. Msye Lawrence i dir ki menm si gouvernman pe envestir 1.4 bilyon roupi dan lasante, sa pa enkli progranm prevansyon, ki ti kapab ede redwir lakantite larzan ki servi pour aste latizann. Nou depans bokou, bokou larzan pour donn swen medikal, kan nou devret osi met bokou lanfaz pour ki dimoun i viv li en lavi an bonn sante, kot i pa bezwen malad pour li ganny sa swen. E nou santi ki pandan bokou lannen, i napa ase lanfaz ki'n ganny mete lo prevansyon. Lenportans pour annan plis sipervizyon dan lafason ki larzan bidze i ganny depanse, sirtou kot i konsern bann proze ki gouvernman i antreprann, i en lot size ki Msye Lawrence ti koz lo la, an dizan ki en gran porsyon sa larzan i taks ki gouvernman i ranmase avek bann travayer. En diskour bidze i senpleman en lesplikasyon verbal lo sa polisi fiskal ki pe al ganny enplimante lannen prosenn. Li menm i pa al an detay dan lafason ki bidze li menm pou ganny servi e i ganny monitor pandan lannen. E lafason osi ki nou rann kont lo sa larzan ler i pe ganny servi. Lenportans pour annan plis kordinasyon ant bann proze ki gouvernman i enplimante ek nesesite pour gouvernman servi en lot sistenm pour peyman sekirite bann dimoun aze i parmi serten lezot rekomandasyon ki CEPS ti koz lo la. E le 8 Novanm ti fer egzakteman 9 an depi ki platform ki regroup sosyete sivil, CEPS, i egziste, e pour selebre son bann lakonplisman pandan sa 9 an, CEPS pe organiz plizyer aktivite sa mwan. Sa bann aktivite ki'n konmanse depi le 8 pour ale ziska le 19 Novanm, kot lanfaz pe ganny mete lo travay avek lezot antite. Formasyon lo mannyer pour met valer azoute lo bann prodwi pwason ti premye aktivite ki CEPS ti organize pour son 9yenm laniverser. E vi ki CEPS in swazir pour selebre son 9 an legzistans avek son bann partner, kot i pe met lanfaz lo travay ansanm, sa en aktivite CEPS ti kolabor avek Federasyon Madanm dan Biznes, COMFWEB, ek Lotorite Lapes, SFA. Sekirite alimanter ki bezwen reste enn bann priyorite pour nou pei, e sosyete sivil pa pou mank okenn loportinite pour koz lo la e fer son kontribisyon. E sa lannen, lanfaz pe ganny mete lo travay kolaborasyon. CEPS i oule selebre son laniverser an metan lanfaz lo travay ki nou fer an kolaborasyon avek lezot. Akoz nou travay, ler nou fer li an kolaborasyon avek lezot, se la kot i ganny plis valer. CEPS pe osi kolabor avek bann antite dan larezyon, kot la en delegasyon zenn sorti dan kat pei larezyon, ki konpri Madagaskar, Mayotte, Moris ek La Réunion, pe vin Sesel pandan en semenn pour aprann plis lo laspe ekolozik pei e drwa imen. En lot aktivite enportan ki CEPS pe partisip ladan pour son 9yenm laniverser, se kolok HIV SIDA Losean Endyen. Nou'n aret fer kolok depi COVID in vini, tou le zan ti abitye annan kolok. Se la ki nou kapab war bann keksoz ki zot pe fer, konman nou dir sa, pour nou ganny bann good practices. Apre, i annan bann syantis ki vini, ki fer bann letid lo HIV AIDS, son progresyon. Zot vin donn nou en kontrandi, kisisa ki pe marse, kisisa ki pe devlope, ki progre nou pe fer. Latizann, tou bann keksoz, zot vin donn nou en apersi ki pe fer. E nou osi, nou Sesel, nou annan nou kontribisyon ki nou fer. Konman sa platform nasyonal ki regroup bann sosyete sivil, Msye Laurence i dir ki CEPS in fer bokou pandan sa 9 an, me menm sa, i santi ki reste bokou travay pour CEPS fer. Performans sosyete sivil dan en sosyete i en mezir pour nou vwar ki kantite for en demokrasi i ete. Demokrasi pa zis ler ou annan bon eleksyon, pa zis ler gouvernman, me i langazman sitwayen. Nou pou bezwen devlop bann mekanizm, menm bann mekanizm modern, ki mannyer dimoun i kapab angaz zot, nou bezwen reenvant volontarya. E se sa rezon akoz dan sa nouvo plan stratezik ki CEPS pe vin avek byento, volontarya e volontarya modern i pou enn son bann laspe spesifik. Msye Laurence in osi dir ki CEPS i satisfe avek son evolisyon, kot deplizanpli devwar e responsabilite sosyete sivil pe vin pli kler e pe ganny valorize. Enn parmi bann pli gro sikse CEPS se partenarya ki annan avek gouvernman. Msye Laurence i dir ki i satisfe avek lafason ki sa de antite i travay avek kanmarad. I kontinyen an dizan ki la avek Open Government Partnership, ouswa OGP, sa relasyon travay pou kontinyen ranforsi. Msye Laurence i dir ki an se moman, zot pe travay lo dezyenm faz zot plan daksyon. Depi 2018 a 2019, nou'n konmans son lenplimantasyon. I ti annan li en premye plan, e byensir in annan en sanzman gouvernman, in annan osi pandemi COVID-19, sa in kontribye ki serten keksoz in ralanti osi. E nouvo gouvernman, ler in vin o pouvwar, sa ti enn bann premye diskisyon ki nou ti annan avek Legzekitiv, kot in permet zot osi pour repran sa dosye, reget sa dosye. E se sa rezon akoz la sa lannen nou bezwen finaliz nou plan daksyon pour prosen letap. Mwan pase, nou ti annan bann zofisye Open Government Partnership ki'n vin isi Sesel. Zot in rankontre avek Legzekitiv, avek Lezislativ, avek sosyete sivil. Nou'n annan training ansanm ek tou bann dimoun. E aprezan nou dan faz kot bann diferan group pe donn bann propozisyon pour dezyenm faz OGP isi Sesel. OGP, by le 31 Desanm, nou pou bezwen finaliz nou plan daksyon pour dezyenm faz. Partnership in toultan egziste ant sosyete sivil ek gouvernman, ki se swa nenport ki gouvernman ki'n o pouvwar. Me eski nou satisfe? I touzour annan lespas pour fer amelyorasyon. E la sa ki byen atraver OGP, i non selman en komitman ki gouvernman i pran avek sosyete sivil dan son lagreman atraver son MOU, me i osi en komitman ki i pran avek bann antite enternasyonal. En komitman ki i pran devan lezot nasyon, devan lezot teritwar demokratik, kot gouvernman osi prezan i rann kont non selman avek sosyete sivil lokal, me avek Nasyon Ini anba son sapit OGP, ki son langazman li avek sosyete sivil. En swasantenn Pralinwa ek Digwa in ganny en lenvitasyon spesyal yer sorti kot Premyer Dam Linda Ramkalawan. Sa sete pour pas en demi zournen ansanm kot en restoran Pralen pour kree nouvo lanmitye e pas en bon moman detann. Sa i dan kad linisyativ Premyer Dam, Hug in a Mug. An tou, i ti annan 64 dimoun sorti Pralen ek La Digue ki ti aksepte lenvitasyon Premyer Dam Linda Ramkalawan pour vin pas en lanmwatye lazournen ansanm. Zot ti reini kot restoran La Pirogue. I fer dezyenm fwa ki Premyer Dam i organiz sa aktivite Hug in a Mug Pralen pour bann dimoun ki'n pran zot retret. Fer zot konnen pour dir nou mazin zot e nou apresye zot kontribisyon ki zot in fer dan lasosyete pandan tou sa bann lannen. E pour donn zot en pti moman pour sosyalize, pour rezwenn bann zanmi ki lontan zot pa war. Minis pour Lazenes, Spor ek Lafanmir, Marie-Céline Zialor, ti osi la pe fer konnesans avek sa bann Pralinwa ek Digwa. Serten parmi zot i bann ki pe reste dan lakour pour bann dimoun aze. I ti en loner pour zot resevwar en lenvitasyon sorti kot Premyer Dam Linda Ramkalawan. Wills Barbe ek Lucille Waro i dir nou zot santiman. Dan ou lavi, tou i annan en premye fwa dan tou keksoz. Alor, mon'n pran sa pa, mon'n ganny envite, mon pa'n dir non. Akoz once in a lifetime ki ou ganny bann sans koumsa, akoz i pa fasil pour tou dimoun ganny en sans, ganny envite avek en First Lady. E alor, mon'n ganny envitasyon, mon'n vini. Mon war li en bon zafer, e parey First Lady, Minis Zialor, ou war zot plizoumwen lo televizyon. Me selman pour nou, i fer nou plezir pour nou annan zot parmi nou. Savedir zot konsyan nou la, zot konnen nou la, e zot osi zot kontan pour zot rankontre nou. Sa i senkyenm Hug in a Mug ki Premyer Dam i organize. I dir i fer li bokou plezir pour vwar lezot zwaye e pas en bon moman ansanm. I donn nou legzanp en dimoun byen koni pour son kontribisyon dan lasosyete ki ti'n tonm malad. Pour li, lavi in sanze, be i ti apresye pour dir in ganny sa sans pour li sorti dan lakaz, akoz lanmen, lipye pa ti bon, be lipye in bon, me lanmen ankor pa bon. Alor, i spend son letan zis asize se li. E sa bann pti loportinite koumsa, i egey zot leker, i fer zot santi pour dir, be, dimoun pa bliy nou. I ti ankouraz sa bann Pralinwa ek Digwa pour kontinyen reste aktif e an bonn sante. Pou annan en legzersis similasyon dan lavil demen, le 13 Novanm, apartir 5h30 apremidi. Sa legzersis ki pou deroul depi kot Stad Popiler e pou fini dan parking Gymnasium, i an preparasyon pour en legzibisyon ki pou fer le 23 Novanm dan kad Lasemenn Sekirite lo Semen. Departman Lapolis pe averti motoris e manm piblik ki pou annan serten transpor dirzans ki pou deplase sorti kot Stad Popiler pour al parking Gymnasium. Tou dimoun pe alor ganny demande pour pran plis prekosyon pandan ki sa legzersis pe ganny fer. Tolerans, kominikasyon e imilite i rezilta en long lavi maryaz. Sa i dapre Msye e Madanm Banane ki'n selebre 50 an laniverser maryaz yer. Charles avek Rosita Banane ti fer zot seremoni laniverser 50 an dan legliz Sen Franswa, Baie Lazare. Oui, je le veux. Avek sa fraz "Oui, je le veux", Charles e Rosita Banane i retras sa zour ki ti sanz zot lavi konpletman. Rosita ti marye a laz 19 an e sa letan Charles ti annan li 20 an. Charles Banane i rakont sa zour ki ti zwenn Rosita pour la premye fwa. Mon rapel, nou ti en zour, le 2 Zanvye, dan bal Anse Royale. Apre, nou la, nou koze, apre, sakenn i ti reste isi, mwan mon ti reste Saint Louis. Prezan, dan Sanmdi, li ler i vin rod komisyon, nou zwenn en pti moman, akoz sa letan ou pa kapab reste dan semen. Si ou koze, fodre ou mont kot lakaz, dan semen, fodre ou koze, ler an pasan, ou pase menm, ou pa debout pour kale. Akoz sa granmoun i trouv pe kale la, zafer pa pou bon, en. Apre la, mon rapel bann dernyen fwa menm, ler larenn ti vini. 72, letan nou ti anvil, konmsi pe get bann monte desann, bann soz, la mon ti rezwenn li. La apre la nou vin en pe pli pre, nou koste, ziska ler nou marye, 73 nou ti marye. Se te Per Pierre e lakoral Zezi Vre Zonm ki ti beni e anim seremoni sa laniverser. Prezan dan seremoni, ti senk zanfan Madanm e Msye Banane e zot nef pti zanfan parmi lezot envite. Sa koup i partaz sekre ki'n fer zot arive selebre 50 an laniverser maryaz. Lavi maryaz li menm, pa tro difisil, me mon fer tolerans, aksepte tor ki annan, pa dispit, pa ni lager, si ou annan tor, ler ou annan tor, ou annan tor. Napa nanryen pour fer. Apre, i annan kote ki ou tonbe, apre i annan kote ki ou redrese ou menm, en. Si mon dir preski menm parol, dan lavi maryaz, nou pa ekspekte tou keksoz i gou. I annan moman kot i difisil. Lenportans ladan se konnen koman ou pou fer fas avek sa difikilte. Parey in dir, lager pa rezoud problenm, bate pa rezoud problenm, dyaloge ki pou rezoud problenm. E ler ou dyaloge, ou bezwen konnen keler ou pou dyaloge, a ki moman ou pou dyaloge. Se sa ki mon krwar ki'n ed nou pour ariv nou 50 an lavi maryaz. Konmela bann fanmir Seselwa pa tro strik kan i konsern maryaz konpare avek lontan. Madanm Banane i partaz son lopinyon lo sa size. Dan nou lepok, pour nou, maryaz se en keksoz, se vreman en sakreman enportan. Wi, ti en loner pour fanmir. Ti en loner, ou konpran, nou paran ti met lanfaz, fodre nou marye. E nou, nou'n respekte, vi ki nou ti pe viv en lavi relizyez, nou'n met sa bokou lanfaz lo la, fodre nou marye. Se sa. Ki zot panse lo bann zenn zenerasyon konmela ki pa pe marye? Pa bokou keksoz pour nou dir, sa i zot swa. Nou ti a voudre zot ti ava marye, me si zot pa oule, nou bezwen respekte zot swa. Kekfwa en zour, le moman i ava arive, zot a vwar sa lenportans pour zot ini ansanm devan Dye. Enn zot garson, Roy Banane, in partaz mannyer in war son paran viv zot lavi maryaz. Mwan, mon pa pou dir zot relasyon in sitan terib, zot in annan zot moman ki zot in ba zot osi, zot in fer fas, byensir, avek en kantite challenge, me apre tou, zot ve sete pour reste ansanm pour leternite, ki lanmor i separ zot, e sa, konman nou zanfan, nou, nou swete sa ki arive. Sirman, nou an grandisan, mon kapab konfirmen pour dir nou pa'n war en paran ki ti pe dispit, lager, en, nou'n viv en staz kot, mon pa dir pour dir ti napa problenm, me selman pa en kankan ki'n pas devan nou. Zot pe swiv lepa zot paran, zot granmanman pour marye zot? Si nou pe swiv lepa, anefe, mon krwar ki pe tenir la pour le moman i mwan. En, mon konn ariv 19, so larestan i pa, apard mon ser ki ti'n deza marye, be larestan i ankor pe viv an koup ziska konmela. Apre seremoni laniverser maryaz, sa koup ti al kontinyen lafet Klib 55. E vwala, se avek sa ki nou ariv a lafen sa bilten nouvel pour sa Dimans. Mersi pour ki'n swiv. Bonn kontinyasyon pour swiv larestan progranm lo SBC. Donk, en pti moman, Myra pou la avek nouvel sports. Pas en sware agreab. Bonswar.